Mut hiôrôt hi mbom. Di nla kal le hala a yé mut a nloo bôt bape inyu bisai Hilôlômbi a nti nye. Jon u nok le ba nhok bé nsaibak. Hala wee bihok bi bôt bi hôla bé to jam inyu mut Hilôlômbi a nsayap. Bisai bi Hilôlômbi bi mboñ i mut nunu le i mam a mboñ ma nene kiki mapubi, kiki njel bôt bape ba lama noñ inyu niñ loñge niñ, inyu i boñ loñge, inyu i pot maliga, inyu i kôp nsañ, inyu i yoñ ndémbél ni niñ a niñ i ke bisu. Mu i njel i nyen liboñok jé li mam li nyégle kiki kiine ngim. Mut yônôs li mbom a mbéna bé tôl i ngim ndap bôt, i ngim litén, to i ngim loñ. I ngéda wada a mpam, numpe a nla ki nene i mbus bo mbôgôl nwii to i lel ha.